तो कभी बंदा नहीं इंडियन थोकरा प्ली कर बिलो बचाला सॉन्ग में के थे कार्टून बच्चे किलो कार्टून नसी मिली पिनी मिली सी कभी क्लियर कर तुम अब अंके पिनी अब अंके नहीं तुम कर बिलो तो मस्त कौंसिल में नेक इसी फोन पो ये 21 लासन अचिकलो अब अंके ये 21 Julai aja kalau bangke student day bisa jadi info. Lagi kalau jangan student day masih declare info. Tapi yang dia kalau jangan tuh mas konsul lang kami, kalender lang kami ni untuk kita info busi dan kembali lagi. Masih nanti muhata. Ngiltum bangso press meet kang ni bangke. Isining arong aberta ke paklang je phan isining arong aberta kache thanu ye phan si niltum le bangso press meet bangke ingni lo atumi engdeng trokke abruptly karbilo charle song mahang ke thegani karbianglong autonomous council achieve la public speech ki pia hot alang chief guest a speech ki pi pon hot alang le thetan isi ka declared pondo jasmet pet karbi students day la bangke Karbi local ya song tum ajak ding klui pen kematha ajak ding klui pen kari ajak ding klui pen kehang la Karbi students day la bang soarni ta isi lo la so teng pen atumi ana bangke 64 aphoy mahange thek arni katalon la bangke ana jak ding pen maduda kematha bangwe Niltum karbilo charli asong tum batai memorandum pilo batai niltum ason niltum ke kihang pondo la so long ta along tin abatai tin kihang pon long ta karbi students day 21st July la sorni bangke la ke na hok along ta open pe niltum jasmet pe 51 points demand charter KSA pen la bangso ke mang along ta Karbi students day la bangke isi ke then nai a demand lo bangke niltum la ke niltum jongpon me athe isi akhe isi asong aparman bangke arni thik pe me doni jot etum aninkan bang tum chin lo festival se me Karbi youth festival la ke tarik do la ke council pen recognize do pen kapre akhai tum han akhai kapre akhai tum han asitin akhai phana calendar along son recognize do aposi Karbi KSA bangke ta kyong nai isi asong lo Karbi anglong lo hala so posi KSA aparman setame Karbi anglong autonomous council calendar along Karbi anglong autonomous council pen recognize do ni pu bangke ajak inclusion se hang si atumi bangke ajak include office dame Karbi anglong chief Dr. Tuliram Ronghang Karbi arada farman Karbi students of farman alang kematha pon labangso kematha pon thek la soarni ke pathik pon abaha niltum alang litum phan choro redat bang chok sidai posi pini na litum phan nang chopha bangke alang li atumi Karbi students day labangso ke declare tekang jasmet pet KSA Central Committee Lamding Road along ke do hala alang litum bar anniversary ka celebrate long si la so arni ke declare tekang posi niltum Karbi lo charli asong tiripia hin pen niltum akhai Dr. Tuliram Ronghang la pen team Karbi long atim atum phan niltum alang litum phan ning kaching du niltum kachoro nang litum athengno pen si niltum ping tum